Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Standby sa aksyon at patrol magasunod sa dili ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat, mayong gabi, kamusta naman mga palangka na muntag palabati region-wide, mga palangka kita sa nabilin isa ka oras 17 minutos karon nga adlaw Huwebes petsa 12. Sa Huwebes naman ng edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining news team aton sining mga correspondent sa liwat na Manila sining pagdurong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sini kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sining patrol to Crosswind Patrol. Liwat naman magalambiyong sa pilakabahin sa aton sining Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Para si Action Jan Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto waswas konomay aria lang kon mais importante way lang manisya aksyon papang Nixon tahom. At ang pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita
sa National International News Center sa Action Radio Bacolod, pang Webes edisyon. Builog natin ang puwersa ni Action Dale Salazar. Opdama kita sa ato siring nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control, sa technical side, si Broadcast Engineer Henry S. Polgar. Backup diri sa ato nga IT expert, Action JM Viking. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa Kirandan, ang inyo sini alagad. Ang inyo sini ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Oh, sa mga ihada, sa mga ihado. Oh, inyo na nito tuka. Oh, bulpen lapis, dalagan. Pakadto sa kalendaryo. Pat ini na ang numero. Kilala lang gani yada. Ninoy. Preparar. 43 dias na lang ang nabilin. Paskwa na. May nabili pa kita, sirado 50 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. O ka san ulang no? Do ka dasig sang inadlaw. Do ka dasig sang numero sa kalendaryo. Sige lang. Amogid na. Okay lang ka mo da. Social distancing, wearing face shield, face mask, hugas kita sang alkohol sa aton mga kamot. Panglaban sa COVID-19 virus. Wherever you are, advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:48 na. 12 minutos para bilin antes kita magaungot sa takna nga alas 10. Grabe man ang halit sa bagyo Ulysses, no? Grabe na gito bala sa Marikina. Para manimo baha nga halos na matabunan sang tubig baha ang mga atop sang mga balay. Way patawad bisan na third floor balay mo. Ang level sang tubig kasi kan-floor man mo. Grabe. So, maluoy ka sa mga biktima sang baha to. Laguna, Pasig. Ay, grabe ang baha. Manog exit na si Bagyo Ulysses. Subong arasa sa West Philippine Sea. Kagbuas aga magagwa na ini siya sa Philippine Area of Responsibility. Diretsohon niya ang pungsod Vietnam, pero bang ang halit ni Ulysses. Ang iban nga ni way pag ani makabutwa sa bagyo to nga naghalit sa iban nga probinsya. Ti ari naman si Bagyo Ulysses nga liwat man nga naghalit. Puwerte man, no? Baha mo nga. First time tong mga taga Marikina nga nag-experience nga
sus. So, halos man nga maglapaw man ang tubig, baha sa Taytay to Kamarikina. Kululbaan, no? Kalain, nagigil sang baha subong. Sabi nagigil ko nag-star ka sa Manila. Ay, sus. Masiling ka manumpa ka sa kaulingon, maguro nga mabalik na lang ko sa probinsya ko sa Bacolod kag Negros Occidental. Bisa ng Bacolod kag Negros ginabaha, pero hindi atag tiglawig bla, hindi blaya lawig ang baha ya, mga isa lang kadlaw nga maguntat ulan. Ubas man dayon ang baha dito yabaw. Sinimana kundi malason ka, binulan kag mahubas ang tubig. Ang lain pa, kung magubas ang tubig, mag-init, labnang pa imo nga. Tapos ang baha, labnang na mo. Ang labnang na, kung magmalayab, okay na. Ay, oo. Kalain sa sitwasyon to sang kwan, sa mga taga-Marikina, sus, maglantaw ka lang sa TV. So, nag-hawa-hawang paginawa mo. Iban to do sa pila ka tuig na lang ista daw. First time sila nga naka-experience sa amot to ka puwerte kadalom nga klase baha. Ano na tadi kumpararya sa dito sa lugar nila. Pasalamat at permeng Bacolod, pasalamat permeng Negros kay hindi gid masyado nagahalit ya ang bagyo diri sa aton. Pero sa iban nga riyon, iban nga probinsya sa Luzon, ayo, kasulumpa. Masiling ka nga pagpuli ko sa akong lugar. Di na ko di mag-star. Bahala ka mo da. Nga bulubong galoto nga balay. Huwag ginpatawad sang baha. Sulo ba? Pusaw ganing mayor sang Marikina sa baha. Pati balaya. Insulo man ka baha ay puwerte yun. Kahaladlok ng tawon sang baha. Aerial survey ang Philippine Coast Guard. Lawod mo. Lawod ang Marikina. Uraw lang tubig. Nga sa pagkadalom-dalom mga klase tubig. Kung tubig lang at taga-tuhod lang. O lumapaw sa tawo. Hindi kas na hadlokan. Kalain nagiti butsilingon. Ang tubig nga nag-igot to sa Marikina. Kalin to sa mga kabukiran nga malapit sa sina nga lugar. Indikasyon nga kalbo na ang aton kabukiran. Why na sang kahoy? Gamot mo nga magsagang sa daludo sang tubig kay kalbo na ang aton kagulangan. Silingon kabukiran ta waay nakahoy kay puwerte man ang pangtroso pag iligal lagi. Dibla sa aton kapyar ka mo silimod diriya sa proper way gaulan pero kung sa bukid magwaswas ang ulan ang daludo sang tubig di mo mapapunggan. Puwerte ang karin sang tubig ngalin sa bukid kung mag-ulan todo sa bukid kung daludo sa mga suba din nato na isos. So, kulbaan kasi ito man diya ulan di sa Bacolod kasi na pila ka banwa bro. Ulan tawon mang suba ba? Tapi ang kolor ng tubig, kolor di gatas. Kaya gali mo ya, ang waswas ang ulan dito nagabalbal sa bukid. Kumong ang bukid kalbo na ang daludo kagkarin katubi, hindi mo nagid mapunggan. Motong sa Marikina, sus. Siling ko Kalbaryo, gini ang ginaatubang nila subong nga problema. Why ni sa COVID, why ito sa una nga bagyo nga si Sioni ito. Naglaslas naman si Ulysses, agoy. Sakit ang igo. Ay, oo. Kaya mo na. Basta bagyo gani, halong kita. Kung hindi baha, landslide. Ang aton nga maangkon. We cannot go against nature. Kalamidad na natural na ya.
Kalingkati pagka-natural kung kaysa, ginaabusuhan man sa tao. Muna ang resulta. Baha kung magbagyo. Muna sa mga baybay, sa mga pangigaron sa suba naton, kung may balay ka mo, every time nga may bagyo, alerto gid 24 oras. Ayos! Una kabahin sa atong sininga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawansang Santon Plus. So naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Aksyon! Ay, bato! Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa atong sininga pagpangalagad, masamig
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Nagabidala kay Joseph at Julie Chua and family. Kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Kay Maninoy, Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family. Nandala nga pagparok-urok sa kay Maninay Sencha Morph. May Kagaloy, Bibidor de Rasa Rosario High sa Division sa Barangay Taculing. Ang mapisa ka warding LTO Chief sa Bacolod, Mr. Rioven Tampos. Sir, good evening. Belated happy birthday. Birthday ni siyang Sabado ni nagligad ni Sir Rioven Tampos mo. No? Belated happy birthday. Rogelio Toto Catalbas Jr., misis siya kabataan niya, pati ang amon amigos punulunok nga paurok-urok sa subong. Engineer Nonoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julie Hamandres ang all sector, industrial sales kabangkarada, kamusta ka mo? Kay Toto Chong sa Paul Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bibim, sa kay Ching, nagapaurok-urok gid sila. Pamati. Isa Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Mandaragan, Bao, ara siya, kaya pamati. Gusto ka da, pre? Gusto na si Mrs. kabataan, ta? Ito, Raymond Alarcon Sagal Jr. Kaya pa, urok-urok. Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion, hindi ginana magpaulihi. Mga taga Pontevedra, monitor sa tono si Toto Christopher del Weste. Ara siya. Si Joby Artagami. Ara si Toto Joby Artagami. Kapurok-urok man. Ayang gabi kita. Sige. Check tayo sa Kuan Saxon John Diaz. Patrol Toto bo porteng tirin-tirin nila ni Major Gabana, ang atong head sang contact tracing, katirin-tirin sila ni Action Jan. Again, check din pila ka mailimnan. Kasyudad sa Bacolod, kay na to report Action Jan. Tracy, ito ang temporary issuance ang closure order. Lately, ito na sa monitor ko sa firing line ni Ihado Brian Morden. Doon nag-15 na to. Kasi nadugangan pag ito. Oh. Perting nulan sa Bacolod. Pasabong kwa na, nagulang. Dadamo na bituon sa kalangitan. Kaya na po, tagiti sa init. Ay pagkahapon tanan, nagulan. May dala pa nga panaguob. Ay, puwerte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Jan, musta? Kay lamig ng simoy ng hangin, kay lamig ng hulas ng botelya, Ayun, di purma. wala inspeksyon tan. Sino na pornada, kitang naga-tungging-tungging? Una, dagit igaling kay sa langit totol makitaan kay na, Oo. ang gimukhang bibig ka ba sa mga tagiya. Na, do kami nagpasaway, bimong. Mugid. Abi mo sa totoo, parang kahunta ka, sila nilabaw ng palaing, kitang art district mo. Ako gito yung sa lingag ko sa tabat ng kalabanan. Oo. Wala kami nagpasaway, gid mo. Kundi doon lang sa tanan. Dalasat at tanan, may gini kanahan. Gani, ang mga nila, amo ginang resulta, basta may isa gani maglisa, Oo. disgrasya. Tanan, gid. Sa lalama. Sa lalama, gid ya. Oh. Mailang to kay na ang nag-amak-amak na sunod, bala, kay Oh. TY, gid. Oh. Ambal to kay nagakalipay, manaiban nga mga taga-business processing and licensing office, sabi nila, Oh. grabe naman, tanan, gid, sir mong, malaki, ban, bla. Wala naman may may man naga-violar ko naga-violate siningin mga mga ginapang na to nagsunerek, ginasunod nila at least, no? Nagsunod na sila sa tanan nga mga mando na ginapatuman sa gobyerno. Very no? good. At least, hindi na madakpan, pero ambal nga daan to kay na, panguli mensahe is regular na ni. Consistent. Amo nang ang ila ilang to nga operation. reminder eh. Ako Kaya na rin. sa tuntuon lang, si Major Gabana, tamaraman ta rin na magpanakop. Galing ka tito daw kisa, daw may arag nga sa lawayon mo. Gani, Oo. harap kita Ang dito iba lawayon ng mga kapulisan ko sa nagahatag man konsiderasyon galing kay Bao, may arag nga daw sobragid. May arakit, no?
may aragid sa may nagapasaway man. Anyway, ang kisa na kato, action direct, para sa tonla nga mag-action, nga nagapahita sang parol, may available na nga parol, ha? Ari diyo ka baligya, subang ko di subong, ari kami diri sa may sa may Burgos Extension, la Burgos area, lapit isa to action direct, no? May nagabaligya diri sang parol. Makita mo da, may pasa ko da kay Action JM, base makita nyo dang katahom, sining na ginpasa ko nga naragway sang parol action direct, Makuto diri sila be kung kamusta diri ang presyohanay. No, magkuto diri sa limanang, no. Kung natagpila ko ni gani. Kasi ako na sila na. Presyo kang iloob. Ari naman ko. Naman ko liwat na lipat ko presyo. Mayngab pila ni gani. Ano pa nawag yung gani, oh? Box series o box. Nga box. Ano ni color? May white tapos may color. My color. Pila na siya nang 700. Edo kamulan di ka baligya pasubong sa bakulod, no? Okay lang. Kamulang 700 niyang white. Oo. Pila ni sa kabilog nga box? 10. 10. 10 at sa kabilo. Aria, ang color. Polo man. Pulo man. So, amo lang din ang suga yan, ang color yan. Ano nito na yellow something? Or white na siya? White kid. White yan na. White. Pero iniya para sa square lang. May series maka mga target. Oo. Pulo man. Kabilo, pulo man. Pila siya yan? 700 man. Baka mahal man. Kung siringo lang ang basta ganit series, pare-pare lang presyo. Hindi. May next size siya gamay. 600. 600 pesos na siya. Pero ang iya suga, white man. So meaning 700 is the medium size. And then may smaller pagid sa nga 600. Oo. Na may ara kamo lain nga design sang box. Ano na siya nga design niya? Nung kambad na siya. Pero yun na siya nga suray dire. Oo. Pila na saya? Ari, 1,000 ang steady lang. Apareyo lang ni steady. Kung Okay. gusto mo may control, 1,200. Nag-igpat-igpat. Okay. So ang amo na sa galio, may duwa saya ka vaya. Nga steady lang ang suga ya 1,000. Ang nag-idlak-idlak siya is 1,200. Okay. Mayroon ka mo nga iban po niya series o wala naman? Wala na, muna na. Wala ka man series ng stars ang ga-idlak iba. May ara man, Pila na saya? 1,000. Kapag ilang size. Pareho lang sir. So 1,000. Sa ibang daw gusto magbakas eh. 1,000 eh. May, ano ba, may control? May control mo ng 1,000. Magsiling ka kay idlak-idlak rin lain color. Ito gawa mo ni siya. Okay. Mahal. Isubong nang mo? Oo, wala pa reaction ang jail. Wala ubra ang jail. Isa sa buwa kami nagpog. Kamukha sa inyo na lang. Oo, mga preso. Maning nakagwa na bala. preso, Ano nakagwa. namon, gin pang kontak namon. Amo naman na ubra. Kay wala na ubra ang jail sa butong sa COVID. Oo. Pero pag ganito ka limited ang stock nyo. Oo, limited yung katama. Jutay lang. Jutay lang. So mga mo ni OT ni nga ang lubraho no? Arin po, okay gitu. Ragid ang may design no. Namangkot ko ano ni siya panawag ni nga star parol ano ni? Oh, Pampanga. Pampanga parol. Parol. Ay, Pero ha? diri niya made. Oo, dari niya may. So tawag nyo lang is Pampanga parol ang design. Mayroon ka mo sizes. Ang gamay to, mo siya pinakagamay Ako no? na siya pinakagamay 1.5. 1.5 pinakagamay na, pero pinaka-colors na siya. Depende din mo design. Pero ang suga yan na nang. Ang suga is ilan? 11? 11 lights isa. Isa ka color. Oo, siya. Meaning 11 ka ba bulb? About. 11 ka bulb na sulod, 1.5. 1.5. Okay, pero may lain na color design. Ang mas dako-dako pila? Na 2.5. 2,500. Baka mahal. Ano yan? Ano niya? Pila ni? 3,000. Dako-dako naman no? Kung mag 3,000 ka no? Dako-dako na. Pero I believe may mais dako pag May Ilan yung pinakadako pag 5,000. 5,000. So, paano daw ang pinakamahal is gagor. 7,000 pagid. May Dako pagid. Ano ang sa likod daw? Dako pa da. Ano dako? Amo na siyang 5. Ang 5,000, lapad ang inang 5,000, double. Lapad. Nga, ano yan, ang mas dako pagid. The human size. Oo, 7,000. Pero multiple lights naman Oo. siguro, no? What? 72 lights. 72 lights. Hmm. Ara yan ang parol nga gagmay nga nakabutang sa stick. Individual mo na siyang price. Sila na saya? Ang size, ano namon, 14, 200. Ito ka na siya na? Oo, may ara. Isa ka light. At saka light. Tapos ang amo na siyang 16, Amo 16? 250 ho. Okay. 250, pinagani.
250. Ang pinaka-barato pila to gani? 200. 200 to 50, tapos ano? 300. 300. For individual, asa dala na lang sa stick. Dala. Ang gagmay na siya, mo na siyang tag, ano? Ano nang order na sa baligin pa customized na. Pwede mag-order din sa inyo, palapit lang. Okay. Ang Wala 600 namang nila iba. nami man dyan. Order Action direct? Ang 600 nila nami man. Ang 600 ninyo, nga ano to gani? Ang series? Series. Nami man action direct, nami naman ang series. Ang mas ka series, pila ka bilog na. Pulo na siya kagagmay nga mga stars, nga mga tuga. Okay. Nga isa ka linya sa kuryente na siya, no? Nado mo na siyang series. Sila ni 5 Toto, meters. sila ni Toto Samuel Castillo Ermita niya, balabi si dyan, ipaskway lang sa ako na bing series. Ay, naglain pa. Pasko ako, di mo series, 600 bigyan. Hindi ko 600 na, Pero bulog kung nakapa-customize ka, pwede man ha? Oo, mo color nga gusto mo. Pwede git. Pwede ka tulad din sila, no? Tatlo Ay, sa tabok sa Iglesia Filipina Independiente. Lapit pa sa aton, may 88. da? Lapit na din sa aton. Gani. So, kung gusto nila pa-customize, wala, hindi naman na natin matago na nga kamo na lang hindi usually nga baligyan na kid. Even ang deal, wala to. Why naman din sa metro, so ay mo to may display nga taga Pampanga before or Pangasinan. Ang Baklanay, kumusta da? Kamusta Maklanay? Bigado? Subong medyo amat naman subong. Kaya amat naman. bakal-bakal naman pero hindi pa gid man. May gabakal gid man? May order naman. May nagabakalgin mga kakalto si ma'am. Ay pwede may alagid. Wala man na zero. Wala zero. Ate, good. So, hindi ba? Pero, kung maglabay din sila usually, what time ka mo bukas? Sa aga, mga 7 bukas na kami. 7 o'clock. And then, Until... sisubong ka mo, naghahimot na lang. Himos na kami. Himos sa subong. Ako na kayo, dari man sila kay Bra, no? Sagad mo galing sila, kay dari man sila personal. Oo, gipang repair. Gipang repair. Ang mga repair nga nagpa-repair pala sa mo. Okay, ang mga bakal nila sa muna, hindi nila pa-repair. Hindi na pa-repair nila. Kaya mag-repair ka na bulobado lang guro, no? Ilang pa-repair, yan ang usually in price, hindi pa rin. Depende sa ano, depende sa Depende sa size ng guro. Control lang. Depende kung nakadako. Oo, meron nga akong pinakasuga ang ponder. Depende sa nagkakayo ang charge kung At pila. kung suga ang ponder, Sila ni Manong, ari man sila. pati na yung putos. Action direct? Kung suga ang ponder, kung yung putos islal mo ganda, kasi siyempre magisi. Oo. Kaya matabo na di ba nang once ang suga, ang sulod, ang may guba, kwaon mo gining design. Kaya para makuha mo na itong suga sulod, di ba? Oo. Oo, Lubon mo gining design. islal mo naman liwat eh. Wala pa ano 103 mo lang sila sa kilid ka ano. Ang kasagad naman sila guro mag ano, no? So hindi naman minimal, kaya gubon, kaya dubot. Wala lang gali do pirahan ng lang dula lang. At Wala. ito, Wala lang dako yung kayo. budlay eh, no? Matakol ka suga nga, operahan mo lang gamay, Para nga sa ilan. pasundon mo lang gamay, dako budlay man na. Ano, pero hindi man. Kaya anad na sila. Oo. Tanda sila, no? Ano mo na tunan kanila. Lipid gani, no? Oo, tunan nila sa jail mo. Kay do mo tong livelihood sa sulod ng jail na. Gamayo man. Mayo man. At least ka mo, kaya isang nag-order, ka mo ito nakilala nyo na sila. Oo, dito kami na ano, yung kapahimo sa sulod ng jail ya. Kaya wala sila sa mga Islam pa, hindi pwede ka pa sa material. So, ano. Okay. Susubong, kaya matamat na nga nagabakal. Siguro kay last time, post ko na din yung area, na nakabalo na. So sa ibang nga nga makakson. Amo pa lang yung available eh. Si Sir Edwin Pineda sa New Jersey, action Oo. niya tagpila na ang may bell kag ang tupad. Ano ba sinila na yung tupad? Ang Gabligya? bell! Ang may di bell! Why, tagpila ang may bell? Ang may bell ka! Ang may bell! Ara may bell, oh. Ang may bell! Tagpila ng bell lang ha? 1.5 man. 1.5. Buka mahal, 1.5. Oh, manong Edwin Pineda, 1.5 ang may bell. So Edwin, Pero- 1.5 na. Oo, Padala pero- na, padala na dito po. Pero ang tupad, hindi na pwede mabakal. Ang tupad, priceless. So talaga din si Manong Edwin Pineda mo, sa kadamo sa makita, yung tupad gini mo action dyan. So Edwin, kasi pwede na pang display sa action radyo, Gorobe. Oh, basta may plano si Edwin Pineda niya, bakla niya na lang bell, oh. Tapos ibutang sa action radyo kay courtesy ni Sir Edwin Tahol Pineda. itong bell, galit tuod. Ara ilang bills, kita mo da. Ara, oh. Kita ganina kung taon sa isang bell. Ara sang bell, oh, may bell, oh. Nga daw, naara, oh, na. Amo na may bell, oh. Oo. Tiyan mo na butsilingon ni Manong Edwin. Basta may plano sa bakla niya action radyo sang bell, kay butang yung action radyo. Gani, Sir Edwin, Oh. kasimple lang, abisan lang yung lugar mo yan, Sila ni Sir simple Edwin, lang na sila yan. ni Sir Edwin Pineda niya, lagpat. Lagpat na. Wala lang mo lagpat.
tupad 1.5 ni siya. Oh, Sige. nga, lagpat. Sa ibang ka pa man, kot 1.5 na sa bell design. Sila ni Sir Edwin Pineda niya lagpat. Sila lagi 2K niya, no? 1.5 man, pero pareho. Lang kilalamas namin sa design ng bell. Oo. Sa Edwin, 1.5. 1.5 Sir Edwin, ang tupad hindi pwede na. Ang tupad hindi pwede. Oh, hindi pwede. Kaya kung bakwon mo ng tupad, Illegal. basta ikaw man, basta ikaw ipakabit. So, 1.5 usually. So, 3K. Amo ng price na rin nila, Sila no? ni Sir Edwin Pineda, thank you, gid. Hehehe, matik, migo, action, okay. Ba? Okay, welcome. Welcome. Sige na, thank you, kid. Sa ibang makatulan din sila. Oo. Sa tubang sang Galibid, Dampi. Oo, Sa Galibid. Iglesia Pilipina Independiente. Lapit sa Action Radio ah. Lapit sa Action Radio. Sa una na sa Action Radio para hapos ah. Yes, sa una-ulunan lang. Pero hindi na kamo magsaka sa mo na. Kaya ba't magsaka pa kamo ka ganon. Sa una na sa Action Radio ah. Kitaon man kay gano'n din sila. Ang bago ni Sir Edwin Gria, hindi Gria, lagpat-tagpat, igpat. Igpat. Oo, di, Ang abi ko- thank you, kita. abi ko Sa parano, bakal ka, tulak ka mo diwa. Abi ko, lagpat-tagpat, igpat, kasi ni Sir Edwin Pineda. Igpat, gali. Oo. Igpat kita sa rin, no? Oo, ti, wag kita da. Aray. Basta Sir Edwin niya, paano da? Dalas balaw Dalas mo? na. Bayari lang. Problema, gina nga. So, dyan may gabakal, at least na hindi sila masiro, no? May gabakal, gid man, no? Oo, kay kadalabay ko dire. Oo. May gabakal, gina di action erek. At least, So, baka at least hindi sila masiro, ah. Bakal di action erek, Oh, no? sila ni Sir Edwin Pineda niya, next Friday, ara na, may budget. Aba! Mayo, gina, sir. Tingala ko ba doon nalipay sa papangkas. Nya 1.5 matik, ah. 1.5 ko, no? Okay, sir. Thank you. Tumibig ko, sir. Kortesia ni Sir Edwin Pineda, ibutay ko ng igpat, bell sa Action Radio. Oo. Wow. Sabi ko gani, butangin sa imo. Ay, buta mo di sa sagwa. Tingala ko ba niya daw kamayos ang aton. Buta mo di sa sagwa. Guro namin, di no? Ay, di sa ako na. Ano, sus booth? Buta mo tadi, oh. Ano? Oo, sa likod. Ang bell na blangad ako na 1.5 na, kung baklo na ni Sir Edwin Pineda. Buta din sa booth to sa Action Radio. Oo, kaya para tis makakita niya giblangan in courtesy of Sir Edwin Pineda. Diri sa likod tao, sa likod ng TV. Dito sa babaw-babaw, TV. Ito di ba? Gani. Na, ginarili ko ba? Masaksakan, mamanggali, oh. Oo, Sa likod sa TV, ito di ko dako, bla, Aryo? Gani man. Oo. Hindi siniwala na nila, drabong. Mama do Sir Edwin nga sa akon nga ginano do sa rin turmi ba? Gani man. Doon pa mayo ba? Sir, kung mabakal ka giman, sir, sang igpat. Dala lang kami ni Action dyan, da. Ate, hindi ka na problema. Simple kita ako, hindi na problema. Or, ari ambal, Sir Edwin Pineda, oh. Yang sobra, panyaga. Aba! Ano ginamayo, sir? Kaya hindi kita nakalakat ka bakal ko no ito stomach development. Yang sobra, panyaga. Ti ang tupas ni GNG, gid. GNG. Fight. Hindi ka balo kasi Sir Edwin makapulit din na dason. Ginadason man. Kapag magpuli ni Sir Edwin Pineda di sa Pilipinas, sigurado ko ang unay ginagatuan nga restaurant, hindi restaurant, kundi resto bar, GNG. Oo, kag timapit kinasasakron radyo. Babasa sa suggest with Sir Edwin Pineda. Tandaan mo tong Belsa, ang Belsa nga sila ni Sir Edwin, ha? Tandaan ko tong bela, ako na tubala kay Manang, kay Mabasa nga rin ka naman, sir. Ayo ala kay... May dala ko lagi balik ako. Basi mayo, toto kay Manang, kundi may dugang-dugang tapanyaga. Atyara lang hindi mo nga, ayun anay nga. Ayo, alam na. Kung papang patubangon, gito makayo, gito na sa Si Papang? Uy. Ang tsura doon ni Papang doon palayo, mga daan. Ang 1.5? Oo. Kung si Papang magayo, pwede natag 900. Wow, may civic sa siyempre. Dugang tapanyaga, eh. Oo, babasa pa ka. Basta wala dalaw po ng baligya. Laban. Kaya panyaga sila, matupagin na sa GNG. Oo, eh. Sige. Para sa tanan, no? Para na... Okay na si Edwin, ah. Oo, Sir Edwin. Next Friday ko, no, ah. Sir Edwin, ha? Araw na matik. Matek, Ate, Merry Christmas. Merry Christmas! Happy New Year! Palakpakan doon No. Palakpakan doon Sir Edwin. Mabuhay! Mambuhay! Mabuhay! Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! We wish you
Nangaroling na kayo sa Red Bell, Pinida ba? Pero ang Bacolod mo na trutawhay na dyan. Kanami sa Bacolod, luway na din may nagka-traffic-traffic. Kung kayo naligan nga gabi, doon sa may tungabla mismo sa Araneta. Oo. May nag-traffic-traffic dito ang gabi. Nga may dala radyo, Okay. naka-purmada, naka-pulo, naka-largo. Nag-traffic-traffic sa. Huwag kami kansindi kung anong ginatapikan niya, kung ang lawas niya, kung ang drive, ang mga salakyan sa dalan. Galing sa huli-huli, nag-battery man sa, no? Grabe yung budget ni Sir Pinida. Oo. 6K ko, no? Ati, kabalo ka naman kay Sir Edwin nga kung kalwan lang yan. Alwan kay Sir Edwin. Gani. Muna nga tao nga ginakaluyan man. Oo, hindi lang dapat kabalo kayo para. Ginakaluyan man kaya ti ang blessing sa iya, gina-blessing naman sa iban di. Kani, pila to, 6K? 6K ang budget. Sa kuno ti sa 6K, 1.5 na ibakal ta da kwan. Ibakal ta na di sa ano now? Sang Oo. beers. Ang 4-5. May 4.5 mo sa 2-5 ba? mo, 2K lang dako na. Panyaga. Panyaga, dako na. Kaya manyaga gali. Panyaga na. Manyaga na. Okay pala ka tilaw. Bawo taran ka makakaon dito nga pati Oo. nga pista. Kada blackout tapos lang pagkaon nila, dumdumo nila, Sir Edwin. Inom Edwin. Edwin. Kada mo alam, Sir Sige. Edwin. Pulis ta nga visibility patrol na. Sige dyan po na, no? Ano kami karoon ng gabi sa may dalan nga, adaan ng City Hall. Dariya daw natin ba sa mga kalanaan, mga limnan. Pero kay actually paglambiyong sa katapos sa Bacolod City Police Office, pagpapuna ni Police Major Sir Lagcabanas ng contact tracing team, ang iyan of course kay Emergency Operations Center ng EOC sa Bacolod, kinsigid sa bilog. Kinsigit. Ini kinsigit dyan, ano naman, ginwaringan lang niya, no? Agin pasiradaan gidi? Closure gidya? Temporary closure for 24 hours, bot sa Lingondo, duwa ka gabi, kagid nga hindi ka baligya Kasi gabi ka na nadakpan, gabi pagid ka buwas, hindi ka pa kabaligya, tila man karon nga alas 10 ka sa gabi, mabukas ka alas 9, ka pa, pwede ka balik operation. So, hindi magwa mo na, the other day, ka naging ka baligya, gidaksyon na rin. Galing ka sa amon to nga site of law, kung nila man to nga tima na kadto. May nadakpan to sa gitagaan niya 1 week nga closure. Depende sa degree. Okay. Depende sa nag-operate. Okay. Kaya kung sa amon to lang, ito nag-operate mo. Siyang city legal, gito yung bingat yun. City legal to ya. O ito yung advice sa city legal daw 1 week bala ko no? Pero depende ka na ko no kung base paduga nga pa ng 1 week o kung 1 week lang. Kaya usually, amo ginagakatabo action na rin. Once sila na nakadakop, city legal de, plus ang BPLO. The 2 is kagida. City legal tong sa amon nag-operate. Gani, kita mo to ang... Sa food zone, city legal to. Ang tubangan nyo da? Oo, food zone. Dito ko bago lang alin. Dito na, nyapon ka to? Kay... Ama ko, wala 20 rin na mo na lasay sa magas no ibig ang gabi, hindi ka nagutumo ni mo nga. Ito daw isa kito kasi mana ang ilang rekomendasyon to. Sino ko ba gusto? Lawig ba? Amo na sa usually ang kakatabo once may ara ka nga major offense ka na commit like damo ka baligya ilimnon. Pati ang ilimnon big na fake ni mo pagbaligya. Doon mo na usually ang ilang inalantaw kay sa kanya may ara pa na police nga taste test basagan mo kung mag-operate so ka may operation sa drug raid blaw. Kaya tinalagan ba yung CLO? Ginatilawan pa? Oo, ginatilawan pa nilang ilimnon. Doon baso-baso lang, doon mo na mga cases, depende na, no? Si Sir Gabana, makadakop ka rin mo, tiduwalang kadlaw, pero kung CLO, depende na sa CLO, ya? Depende man sa ila assessment, yung mga cases man kayo na nga long term. Especially kung ga-resist pa, yung mga managbaligya, bala? Kag damo customer, violate na damo na violation, kagiban pa. At i-discuss na kagid. All in all, the mga 15. Okay. Ang sadya kakaina, kay naglakat-lakat may halinamon gilakat dito raso ni Galo-Luxin. May nadakpan to Galo-Luxin. May nasradaan. Tupad pa ka barangay hall. Ay, gali. Kaya ba sa gabana, istoryahan tayo boss ng barangay, kung away ni nila, alang tanod nila din di. Paglakat-lakat namon, labot kami Terra Plaza, gilakat lagi namon niya. Gilakat-lakat ay kami aksunere, kabala mo, ari man mong alak panay ni nga, doon nagsalakit may pusog-pusugan to ni man. Paglakat namon Terra Plaza, gilakat pa ginamon pakadto, doon sa Pedlari, di Sa Pedlari, gilamin na kabaligya, daya kung gabi inasal. Okay. Tapos sa Kilsandalan, may naginom-inom. Pagabot ng team,
Ama ko mo nga matsagan mo guro nga doon naghapay ka nagdinalagan sila wala. Okay. Sabi ko rin nila kung ano. Oo. Pag-abot ang suneric, ang cellphone na ginatry, nadula. Ayati. Magdula sa ibang tao, may ginatry yung cellphone, ba't yung cellphone saan kainom to? Nagkarawas ko yung ginatry sa cellphone. Yan ba mas ang team, alam man kami na makuha kayo magula kami di kaabot. Yung pagkatudus ka sa kanina, kay gali, wala na abot, may lanto-lanto, pwede guro to sang ilimnon, asang cellphone nga nakacharge. Oo. Nagkadulang cellphone, double kill gitong ibang kina nga mga nakuha ni. Galalain ito yesto eh. Lalain do Apple pa to. Ay, aguy. Salisi. Nasalisihan. O gani, hindi nakacharge siya. Oo. Balikin gainom sa Axoneric, yun pa-charge siya tani. Oo. Ang ginacharge dyan, do ara something sa may kalanaan. Oo. O sa may ginaasalan, dampi. Oo. Nasulod sa plastic. Sa manog tapos na, nga nakatag nabi sa info, gulpi lang na dulang cellphone. Ay, aguy. Tambal din na katong cellphone. Galalain ito yesto eh. Lalain gani, no? Ang tag-i-action, Eric. Anyway, tiyan mo na, ang pila sa mga situation diri sa tongin ng katuan. Karon nga gabi, gilibot namon from MGC, bilog ito, marketplace, high street, katuan namon. Diri sa may shopping dampi, may aradara ang kilalaman lang, Acacia, ang Marbis, pati dito sa Riverside dampi. Sa inyo dira, 9th Street, ging katuan, ginada. Food zone, to sa Mall City Legal. Oo, Locsin. Oo. Nari pa din sa Locsin, nga wala pa siya permit. Operator. Double kill pa dito sa kambal nga, ay, kagili mo permit, taga-polo painom ka dito. Sa may, sa may Plaza Dampi. Ang pinakalas nga stop is ang Libertad. Pagabot sa Libertad, welcome gito ya, good morning, Philippines gito, kaya dumudamo gito ya. Gabarakang pangilimnon, tanan-tanan na lang. Damo tayo. Oo, iti bando, so wala lang gyapon. May karaoke pa, pati ampay gito ni Police Major Sherlock Gabana kaina, no? Everything details ito ang apilasyon ni Sir Gabana na batayan man sa aton mga kaksyon. Gayo naman sa for the rest of pila ka mga inadlaw pagid, pakandak sila sa mga operation mga kaksyon. So hopefully nga magsunod na ang halos tanan. Kaya balya, masilapit na gidman lang. No, lapit na gid man lang amat-amat balik sa normal. So subong sundo ng anay basi lapit na lang kag mauntat na gid man, no. Sabay pa. Ang ining ginatog naton nga bing kabudlayan naton in terms sa mga gawi naton like ang liquor ban kag iban nga mga pagkabutang aksyon, Eric, no. Babay ka pa dyan nga ti, hopefully by end of November mabalik na bala sa amat-amat na bala dyan normal. Ang ato na lang bawabi nga curfew hasta alas 12. Kwao na bi ang liquor ban. Damo na bala pa paano dyan makagulugan hawa man ang mga negosyante ta. Oo, ang tempo ni Sir Gabana kaina ano lang, konting tiis na lang. Yes. So, kasi tuod lang ti kay Major Gabana di kung pasugta man nita marami na tani magpanakop kaling kiti pinakuan man sila mong napisga man sila bla kati naipit sila. Obra nyo ni nga pulis dapat kamo libot man amo na bla. Doon nabutang sa totoo lang ato ni nga mga kapulisan ni gadakop lang ni sila pero kasakit ba ni buot nila mo. Gani galungo na lang kani ginasulod Gabana bla. Gani. Dagwa galungo. Hindi man gusto ni Major Gabana nga magpanakop na galing kati mo na ko sa ginatawag bla dyan nga sobra na bla kung kisaman. Amo gina. Oo. Ang atong kapulisan niya may kaluoy ni sa mga negosyante man nga bisan paano paningwa man tani kani kita mo na balati may pandemic pataka dapat hindi taman pagpasobrahan sundon ta lang. Oo, amo na lang ginaayo sa aton nga mga otoridad nga sundon nato ng pila ka mga pulis nga ginapatuman sa madilat-tilak man lang hopefully no. Para magkaguro ginahawa na kita. Kag kung mag-oopera ng tantahan, magkayo na bikag maglubo na ang kaso sa COVID-19. Kag kung wala na gid man kaso sa COVID-19 dres Bacolod, at least dala tumabatagan kita nga new normal action, Eric, no? And then muna, karon nga gabi kung kayo na nagbubong ulan, sige gabi makaksun manay na yung panahon sa palibot o surad, siniman nga kagabi yun. Sa tutarang yung makaksun halon sa gyapon sa paglambiyong sa mga ladalanon, sa tutarang yung makaksun nga nagabiyahe pa kung nagapinaulit sa tag sa mga lugar. Tandaan! Curfew time na makaksun dapat magsunod na.
sa ato matagsa sa mga puluyan na gudi madakpan sa ato mga otoridad kaya para hindi ka na masulod pa sa prisuhan. Sa totalan mga kaaksyon, isa na naman nga nagadugang sa ebidensya sa siyensya ang pag-supplement o kung ang pag-inom sa standalone o kung puro ng vitamin D. Kaya sa ato mga Nakakson bantayan ay istali sa ginpatigay nga bypass operation sa Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit sinigid lamang kagabi sa area sa barangay Banago. Balita gikan sa patrol ang tagliwat sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Jan Diaz sa variable sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga karon sa Action Jan Diaz sa kompleto nga detalye sini nga bypass operation sa City Drug Enforcement Unit dira sa area sang Barangay Banago. Ang observation report man ni Action Jan Diaz giradulong sa kalawan sa DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa sini nga liver detox. Magtumar Ayo. Mamangkot si Madam ni Miyangi Piniwaya no. Udin ko no ang location sang GNG. Ara sa kwan, ara sa tubangan sang PNB Lacson. Ang kobla nga PNB Lacson, ara da ang GNG. Na imo gina pangita. Apilisiling lang kay Tatay Antero Estrabon Sr. Pamilya Estrabon dira sa Valladolid, ginatamiyagin ni Albert Estrabon. Happy birthday sa kay Ihado Raymar Emos Panuncilio sang medalya Pahanukoy. Ang panami huli kay manang Nilida kakaymanong Imel Lopez sang Tabunan, Bago City. Pamilya Caliso, always gid nagapamati. Sining ni Jima Caliso. Araman si Ceres Chabuso kag si Heaven Papang Nixon. Tropa Action Radio Eugene Sipini, Edi Benes, kapaurok-urok. Kidalin kay Manong Vicente Similiano. Muna siya ang security guard sang check-in nga ginakapihan ni Action Papang Nixon Taho. Sa kayo Eugene Sapini da kag Eddie Benes mayang gabigid no?
listening sa South China Sea, going to Australia. Shout out landa kay Tomas Blue and Iolion Iliolian Teres, alin kay Francisco Muñoz. Action Eric, good evening. Landa kay Matilda Guapa sa Binalbagan, alin kay Maldita. Mami Elsa Bere kay Brad G. Dilag, Totobok Noida. Ya pa urok-urok ito. Alex Montesa, may gabida. Kay Corazon Villasis, Gayo. Pa urok-urok ito. Sige, check tara mga report nagi kay sa tamang korespondent. Naonta si Action Percival Villamor. O kung si Juan, si Stepe Piskit. Ara siya kon si Roger. O sige. Naonta si Action Roger. Standby da Stepe na. Standby kay Action Percival Villamor. Toto JP Ahina. Ngayong gabi dala kay Toto JP Ahina. Madam Lilibet Ninya, ang gabigid. Sa kay Shermy Joy Alimon. Sa kay Dondi Blancada. Sa kay Alexis Wing Torre. Paranaque, kag Baledulid nga pamilya. Ginatamyaw lang ni Toto Alexis Wing Torre sang UK. Gary Terencio da, may gabi kay Juan Jan Lee Hayuna. Mayong gabigid. Maldara nga pagpaurok-urok, no? So check tayo ng report. Upod kay Action Roger Gotel, standby Action Stephen, Action Percival Binamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. I-check taliwat ang signal ni Action Roger Gotib sa sininga materion live report gikan sa area sang Cadiz, dalaang Manapla, dalaang Escalante, dalaang Sagay. Action Roger, good evening. Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga aksyon sa aton sining nga mga balita sa sining nga mga tilion. Ang pila ka mga dapat aton talapan ng Action Eric nga balita. Ang ining natabo sa bahin sa siyudad ng Sagay, kay ina, kay Makti, may number 1 nga barangay Kagawan, ginlotang, gini ang napatay gid. Ay na, aton nga gina-follow up kin investigasyon sa kapulisan, kay mismo si Police Major Albert C. Ang nagpadulong mismo sa may area sa barangay Lupisan, na kag dito pagit barangay Bato, tungod nga dito ang padulungan sa sining duwa ka mga suspect na ilingin tandem sa mo nagtiro sinerek kay Kagawad Mario Negro, ang actually ang biktima si Kagawad Mario Negro Agabon kung si Kapitan Idi Lobaton sa Barangay Lupisan na 39 anyos, pero sa record naman nga official na record sa kapulisan 36 anyos si ginanda. Sa siya residente sa nga Purok Pagilait, Barangay Lupisan na sa among syudad. So sa report pero ni siya kaina sinigid lamang hapon sa Purok Madiligon crossing Lupisan na dira sa mismo sa Barangay Lupisan na. Ang paggalot ng sinikaya kag base sa pahayag sa kapulisan mismo sa atong interview na kay Police Major Albert C. Kasi atong gitya nga napakinggan ba sila sinere kagod nga makita kang ginagila sini nga investigasyon. Una na butang mandiri sa spot report sa Sagay City PNP nga ini si Kagawad Mario Negro Agapon, ang isa ini ka high value individual upon drug personality sa siyudad sang Sagay. Pero tingkod si Police Major Albert C. Kasi nga sa salitaan aksyonerek, pero sunod sa iya nga validate pa Manila ini nga mga listahan.
So, yari apayag ni Police Major Albert C. sa interview sa Action Radio. Kasi doon, under investigation and sige ang operation, investigation. Hindi kay hindi mga person to interest naman kita, may mga negasyon nila naman kita ng lead. Kasi doon, ang akin nga, hindi pinagsanap na natabayan. Sir, may ka muna invite ko sa tao kung na-interrogasyon? May ano ko doon, may namalaki ko balik sa custody, kung sa silong isama sa akin na person of interest natin. See. Sir, confirm ko lang, sir, high value individual, sir, o drug personality siya may kagawal dito? Sa akin din, no, sa akin yung tahan, nabilang siya sa high value individual. I see. Okay. So, may ginalagtaw kita, sir, nga angulo dire, sir, nga related sa drugs? So, subong, medyo nakakatama mo. So, mayapag kita sang agtubo o anggulo, ang mga pagpanglutang, pero may mga nagpanggantit na din, nangyari ito sa personal, pamilya, trabaho, hindi pa na siguro ang iyang involvement. Pero sa mandal ko, wala pa na itong ginasirad ang dubog, no? Ang rason sa matuod na natibos ang pagpangulutang sa kagawad. Sir, anong senaryo, sir, sa pag-lutang, sir, siya, ginbantayan gisa, sir, sa sinang lugar? Actually, no, sa pag-panisayan niyo sa mga testigo natin, halin niyo sa establish lugar mo sa proper supply, dito pa lang kung sinusundan. So, dito na lang matigayon, no, ang pagpangitan sa iya, magpaliko na sa barangay dito ako, sa barangay ako, kampangan sa pag-politiko, yung bilabaga niya sa motorcycle riding suspect natin. Sabi na yun yung passenger side, gano'n siya nilasan. So, sakay at yun, nagkag-drive sa siya, sining tricycle, kasi nagka-qualify, nagka-panglipyo sa mga aircon man lang, kasi sa iya mata nga negosyo, o kontrabaho, ang aircon cleaning, pag kayo man sa mga aircon, mayari ni siya, kaysa kaupod, nga kilala kay Justin, na muna iya nga badi-badi o kon iya nga mata-mata, nga nagasakay iya sa may sidewell, sa matago nga pamatian, may apat lupok siya na matian kang lupok sa armas, kag ito yung nakita nga nagandusay ng iya sininga boss, nga muli si Kagawad Mario Negro. Na recover sa crime scene actually ang apat sa basiyo sa caliber 45 pistol, kung bala sa caliber 45 kag may duwa sa mga deformed slug. Why pa ito papadagin kung digin ang patal nga igo sa biktima kay wala pa man sa resulta sa post-mortem examination nga nauyatan ang kapulisan. May ginetirigar sila pero sa subong nga kami, di patagayon pa nila ang maitin nga interrogasyon kaya mo rin person of interest kung depende ni Bot kasi aton ini nga i-follow up doon bala ano gid ang motibo bala kaya man digin na sa diri tatlo ka mga motibo. It might be go all grudges o kung kaya man nga trabaho kag pati mo ni ang isabi nga ginaralantaw kasi ang drugs action erect. So tagat para bukat sa kapulisan kay silikot kung magsiling kita gani nga high value target kumbala subject sa ilaging operation ni si Mario Negro o si Kagawad Mario Negro siling ni Police Major Albert C. na actually basta ara sila lisang na validate di ba nila kahit kung nagkabaligya kasi muna i-operate nila pero wala pa man kung si ilagit nga sila nga i-operate din si Mario Negro sa ilang kinaiya nga ginaplano nga mga operation sa bahin sa pagtapta sa illegal nga droga action ereka.
Si Kapitan Ini naman to, nagdali na parayuan naman siya pahayag kung wala, no, yung pagkilala, sinisa kay Kagawan Mario Negro, kagariwan ng Porto sa kasal interview. May mga may gawa ka sa tamlang igri sa kwan mo, may na-blaster na sa barangay, mga imbitasyon man lang, ariglo man lang to. Pero so far daw wala namang git. Oo, parte sa ano pa? Eh wala to pa na lang investigasyon dyan, hindi ko na maghatagwan. Kaya bugay kayo. No? Sige ka po. Kaya anyway, may blaster man sa barangay, may mga blaster man sa tamlang. Oo, kasi hindi man sa kasiling, no? Pero amo lang na ang mga kaso. Pero daw na ariglo naman to gani gapon sa tamlang na ariglo. Oo. Pero active ginikap ni mo nga barangay Kagawan, Kagawan Mario Negro. Oo, active na siya. Active. Actually, pag-session naman sa Monday, naglawlaw ka na sa ako na eh. Oo. Nga, piling niya, sap. Bawal man ta mag-tipon-tipon. Bonus na lang tap sa December. Ang marang hindi ko niya papadyan pag-session. So, Kung makapte mo pagkilala, mayo mga tao, may relasyon sa mga... may relasyon niya sa supat sa barangay. Daw ay ginasat problema kaya ma-appeal na daan si Mario eh. Ay, so, pagkilala lang, no, Kapitan Didi Lumaton kay Kagawan Mario, pero may mga nasa hindi niya ma-inaborate kita. May mga kaso na ara sa barangay Tamlang, kay Pinga Barangay nga iyan na sa Escalante, kag sa barangay Manila, may mga blaster kasi sila niya, wala to na lang investigasyon sa pulis kung ano gidman, pero hindi iya mapayagin kung ano aksyonerik, no? Pabahin siya. So, anyway, kaya po na tabo na ikang taga-taligwa sa pulisan kasi kapati makita kami sa si Police Major Albert sila niya, ilagin niya tinguan sa ating mata ng hostisya. Ang kamatayon ni Kagawan Mario Negro i-adabon. So, muna, pinerek no, ang kamahin sa sila. Samtang, ginfaila na ganito kaso, ang duwa ka mag-ibig partner, wala nga nanakpan man sa may manuwas, warap nato si Ramilin Guardiario, Montaño, sige dahil kang relocation site barangay Porosima Manapla, kaya ginakop sa itong tinalikdan nga November 10, las 9 na kasi kami sa may separation, mga 11,500 sa pesos na bilis sa Siabo, silang nga duwa ka mga elongated nga plastic nga sa Siabo, nag-isa ka small heat cell, dyan na-recover mo to ang 500 pesos nga by bus money, so ang iyang living partner nga madalagan, pakuntani, nagsisunod ayon sang operative pag-sunod siya ang iyagilikwaon to 12-gauge shotgun kaya may 5 ka mga live ammunition. Ining sila Riboy Margario 25 anyos sa gidan living partner ni Ramilin kaway sa kaporma kasi pagdalagan niya ginsunod siya sang operative kag pagkatapos sila ate na kuagin na ang tawag na dulungan niya na bukaran dito nga may sulgid at niya na plano guro nga kwaon niya ay mabato pulis ay may sakaporma may langani kawa sa tulupok ay palupok siya mati kung may madiskrasya din, no? So itagin file na naman sa kaso aksyonerek para man sa nagkakaigong aksyon ang pag-violar sa Republic Act 965 kag ang Republic Act 591 amo ni ang ginpang pataka nga kaso sa ila. So parte mo ni masulong naton nga report balita ka mga informasyon direkta sa aton sini nga namtagan sa aton nga area of responsibility. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon po good evening report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Roger Gote Brother Yabet Kabugusan nga pagpangalagad nga balita nga tipo dito sa Ronda Negros, Manapla, Cadiz, Escalante, kag Sagay City.
Swerte nga ratsata karangatan ng Aksyon Radyo Gutib. Ang balita ng Aksyon Radyo Gutib, ginadulong sa kalawan sang May TC. Madugay ka na pala naganto sa imusin ni katol-katol sa panit. Problema sa pilas katudugay magayo. Ang katapat siya na May TC. Ang alkaline nga vitamin C, makabulis na nga mga skin diseases, kag allergies. May TC, kag Santa Plus Herbal Capsule, Tibor Roma. Sa mga Energy Fans Club na may gabi ha. Sa Barangay Abuanan, Bago City, pamilya Tamya Kudira. Akon pamilya sa Villa Villeta, Bacolod City. Marami uling kay Riel Gomez sang Bohol. Bao puerti ha. Tamya Kogli si Siopaw. Kag Badiding, kag Toto Melchi. Gamonitor sila sa bungaling kay Materesa de Roque. Salamat, kid. Sa mansilingan, si Liberty Beniti Novaldo, si Itik Hiraldo, kag si Mikmik Agot mo. Napaurok-urok, especially kay George Nibreja. Aling kay Rosalie Villorante. Ayos. Sa La Carlota City, tamyaw ko si J. Barato. Aling kay Cyprus J. Michael Barato. Sa Kuwait, arasi ko Ribida, hawa. Gapa urok-urok. Emi Esmeralda Dolido, mayong gabigid. Kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Salamat gid no sa kay Emmy Esmeralda Dolido. Para siya ga paurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Kami ako dara si Richard de la Banda, gamonitor gusto to Richard de la Banda. Kami lang ang pamilya Oquindo. Sermon Lopez na may gabi gid ha. Kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sang Phil Power Group. Ngayong gabi gidra kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sang Phil Power Group. Kay Sermon Lopez, sir, may gabi ta sa imo. Maran dira nga pag paurok-urok pamati. Ayos. Alin sa report ng Action Radyo Gutib, si Action Stepe Presquito, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Stepe ang Presquito sa report step. May gabi, please kamin. Yes, Action Eric, nagpapasalamaton ining mga job order o JO nga mga nagatrabaho sa City Hall diri sa local government sa siyudad sa San Carlos tungod nga sa pahayag ni Mayor ni Gustilo sa ginpatigayon nga press conference ito nagligad lang mga adlaw sa diin nga kun may ara nga mga JO nga maigo sa COVID-19 wala sila siyang dapat ikabalaka kay malibre sila sa hospital kag ang ila sweldo hindi ini pag-undangon o pag-untatan
unless even though nga bisan na ara sila nga ma-quarantine o ano matabo sa ila dira sa hospital, sagot sa gobyerno, sa local government, padayon ang ilang sweldo, hindi nga sa ginatawag naton nga no work no pay. Pangbisan pa man nga na quarantine sila, halimbawa nga may matabo sa isa ka job order nga nagatrabaho sa local government, wala sila dapat ikabalakat tungod nga ang ilang pamilya maka-benefit, makuha gyapon nga tingob ang ilang sweldo sa kada bulan. So may na ang isa sa bulig nga ginhimo ni Mayor Nigno Estilo sa diri sa siyudad sa San Carlos sa tanong nga mga JO nga hindi sila magkabalaga kung ang kaso man nga may mga ara kaya so far may ara no nga mga natabo nga nangin na nagpositibo. So gani nga iyagid gin hatag gina ang mga benepisyo nga hindi paguntatan ang ilang sweldo bisan pa man ma-quarantine sila. So amo ina nga nangin malipayon ang mga JO diri sa siyudad sa San Carlos. Kag sa dugang panaton nga balita action Eric, so far sa karon ng peace and order diri sa siyudad San Carlos, wala na siyang dalagko nga mga incident. Ang isa ka mandatos ni Mayor Nigno Estilo sa gipatigayon nga Emergency Operations Center meeting, a conference sa nagligad lamang adlaw, nga sa diin na padayon ang ihugtan gid sa aton nga kapulisan joint with the Philippine Army kag sa aton mga barangay tanod, barangay kapitan, mga kagawad nga sa diin higpitan ang pagbantay sa mga kadalanan sa tanang mga lugar, hilabi na nga ining mga curfew sa kabataan, hilabi na ining mga violators nga di magamit sang face mask kag face shield. So pagadakpon kag pagahatagan gid sa nagkaigo nga pagmulta o kung hindi sila makabayad sa multa, insigida kwan sila sang render sila sang ila nga community service. So amo ini ang ginahugtan para sa ning ni Mayor nga hindi lang ini para sa ila kundi para ini sa pumuluyo sa siyudad sa San Carlos nga hindi na madugangan pa, nga hindi na magtaas pa ang kaso sa COVID-19 diri sa amon sa siyudad sa San Carlos, Action Eric. So amoy na ang iyaging panawagan sa publiko nga kung mahimo hindi gid pabaya sa paggamit sang face mask ug face shield kon oras sa pagwa sa ila panimalay kag ang pagnormal nga paggamit sang alcohol ang paghugas sa kamot. So amoy na ang gusto gid matabo ni Mayor Action Eric nga ining mga nagakatabo sa karon nga hindi gid dapat nga magpakatiga pa ang mga tao, kami ara gid nga mga tiga gid ulo, Action Eric. So gani nga gusto ni Mayor nga ang mga pulis kag ang mga barangay officials makig-joint sila para nga kuning kaso nga may mga magpasaway sa gihapon, pag-insigida gid pagpasagaan sa kaso or magmulta gid kag tikitan. So may na ang isa sa kamanduan ni Mayor Nigno Estilo sa ginapatigayon nga may sa Emergency Operation Center nga adlaw-adlaw na siguro na Eric gina-monitor na kag may alas 2 sa hapon nag-umpisa hasta sa alas 5 sa hapon ang pag-monitor kag pag-meeting everyday ni Mayor sa mga doktor, sa mga iniingaton nga mga contact tracers. Nga mo ini sila karon ang nagapadayon sa paglibot sa bilog nga siyudad sa San Carlos sa contact tracing para ma-avoid nga magdamo pagid ang kaso sa COVID-19, Action Eric. So mula mangina ang report natin na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Aksyon Stepe Presquito. Ang balita ng Aksyon Stepe Presquito ginadulong sa inyo sa kalawan sang maninay Chari Salvacion da napaurok-urok gid. Alis sa report action step action Step Pesquito Percival Bilamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Stephen, Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Bago City Station nagkandak sa nga bypass operation kahapon aksyon Eric mga alas 3:20 kahapon sa nga hapon. So dito sa Mayapurok roadside Ilagasan, Bago City, Negros Occidental. Kagang operasyon ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batos-Batosan, Chief of Police upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station. Nasa kuti kag nadakpan dire kag nabaklan sang isa ka heat cell transparent suspected shabu ining duha ka suspetsado nga si Ardin Lavadia Igamala, 26 anyos, soltero, kaga si Lito Trono Nervis, 28 anyos, soltero, kaga ini sila wala sang obra. Kag pumuluyo naman sa Purok relocation barangay Lagasan, Bago City. Na-recover sa posisyon kag control sining duha ang 5 tanan ka mga itself transparent suspected shabu action Eric kagang 300 nga amo ang gingamit sa pag-bypass sa ila. Kag ang isa ka sling bag nga color yellow kag isa ka improvised toter kag ang improvised toter nga ginasudlan sini toter case kag isa ka lighter nga color green kag yellow kag isa ka kuwenta pouch o kun gamay nga suludlan sang ilang items kag ini ang isa ka unit sang isa ka motor nga amo ang gingamit sa pag-transact sang illegal nga droga. So nasakuti sang aton kapulisan ini ang duwa nga naga-transaksyon sa illegal nga droga action Eric dira sa may barangay Lagasan, Bago City. So karon ini ang duwa nagapangatubang sa violation sang Republic Act 9165. Kag subong man sa pagpadayon man sang operation sang aton nga kapulisan dira iya sa banwa sang La Castellana aksyon Eric ang aton kapulisan nga nagakandak sang manhunt Charlie operation sang aton kapulisan nga ginapamunuan naman ni Police Captain Ramel A. Bustamante upod ang alert team kag ginapamunuan ini ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya kag alas 7 kaina sang aga dito sa Maya Rizal Street, Barangay Robles, La Castellana. Gin-aresto ini pinaagi sa warrant of arrest ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Jobert Menyosa E. Labrador. Jobert Menyosa E. Labrador, 35 anyos, kag ini siya pumuluyo sa Barangay Mansalanao, La Castellana, Negros Occidental. Ini si Jobert Menyosa Action Eric serbihan sang warrant of arrest nga may case number 5937 kag sa kaso naman nga murder kag ining warrant of arrest ginpanaog kag ginpirmahan ni Honorable Mila Diap Camiso, presiding judge sang 74 RTC branch sang La Carlota City. Kag ang ining warrant of arrest ginpanaog sadtong bulan sang January 13 2020 kag wala ini siya sang bill recommended action Eric. Karon ini ang suspetsado nahunong sa custodial facilities sang La Castellana Police Station. So amo ini ang nakuha naton nga mga balita sa aton area of responsibility. Mayong gabi lang kag happy birthday belated sa kay Honorable Kapitan
Kagawad Jofred Sapanta sang Barangay Robles, Kapitan Chadferia, kag mayong gabilang sakay Don Jezreel Embultorio sang syudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa ato namtangan ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Percival Villamor, may gabi dira kay Kagawad Carlos Buboy Cabalo Jr. sa Cebu. Sinya grabe ka baskog inyo station sa Cebu City. Siling ni Kagawad Carlos Buboy Cabalo Jr. May gabi dira kay Toto Miljon Dabla sa Cebu pud sila subong ni Kagawad Cabalo. Kagawad ang akong tugon nga kuha na Toto Miljon ang akong tugon nga Sitsaron. Namit si Sitsaron sa Cebu Action Henry, no? Sitsaron bla sa Cebu namin namit na ilang Sitsaron. Gali kay layo po sila sa ginaobrahan kakuan mong Sitsaron sa Cebu. Meron sa lugar, lipat ko sa lugar nga ginaobrahan ka Sitsaron da sa Cebu. Karkar, no? Karkar, nan karkar. Uy, kanamit to, no? Kita ko sa pag-ibula sa Sitsaron da. Sos kawa yung ginalutuan, hindi kay kalahak, kundi kawa. Oh, Kagawad, Toto Miljon, ang akon nga tugon nga kuan na, Sitsaron na. Toto Miljon maninguwa gina, pero kung da wala gid man, ano na da? Importante may ara, wag kita da. Balik kita, pagbalik na to, report action dyan. Katapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon.
Sa tiyon sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Pabalik tiri sa tumaragan mga kapitira kay Mr. Mrs. Lowedy Paulan family at sa mga Dungganon boys. Balikan ta si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Action dyan sa balik report. Please come back. Okay. Sa isa ka anti-illegal drug operation ang mga kapulisan sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit at na BCP o CDU sila ginamang gabi nga kung sariin na dakpan nila sining subject naging kilala kay John Ray Gomez Ipuha, legal ang edad alias Badjaw Action Erek, isa ini sa ka-high value individual kumo ini siya nadakpan na sa tong bulan sang Hulyo tuig 2017 nahiluwagi kan sa Pisuan sining bulan sang Enero tuig 2020. Nagpatigayon sa monitoring ang team leader kag ang mga operatiba ng BCP o CDU sa sulod sa duha ka semana matapos ang pila nila man ka mag-coordination nig ginpatigayon kag nadakpan ining si Gomez kay ina lamang. Do according diri sa team leaders ng BCP o CDU, gamay gid lamang amount sa illegal nga droga ang recover nila bangod nahimo bla na duso na sa ni Gomez dra mismo sa ila lugar sa area sa sitio Sibukao, Barangay Banago, Sudad sa Bacolod, ining pila ka mga sachet na imo niya nga naging pangbaligya action Eric. Na-recover diri mga almost 1 grams lamang sa illegal nga droga nga kung base sa Dangerous Drug Board o kung DDV value, ini ang may estimated market value naman nga nagadangat sa masobra 6,000 pesos. Pagpahig diri sa team leaders ng BCP o CDU, wala naman sa ng drug paraphernalia o kung ibang nga pagkabutang nga na-recover ang mga otoridad sa posisyon kag kontrol sa ni Gomez, pero hindi sa ang sa gihapon magapatubang sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumiri sa pagupot kag pagbaligya sa illegal nga droga matapos sa magkuhaan sa pila ka mga sachet sang ginasuspetsuan Cebu Action Eric. Ginatsek pagin sining nga ato mga kapulisan kung di nila coordinated o kung di inaangot ining si Gomez in terms sa pagbaligya sang illegal nga droga Action Eric. Dugang pagid diri sa BCP o CDU ila man ginalantaw kung bala may ibang pagid nga mga persona nga involved diri sa pagbaligya sang illegal nga droga nga mo nagabulig kay Gomez Action Eric. Sa nga gabi na pamigayon na bypass operation diri sa sitio Sibukao, Barangay Banago, Bacolod City. Mga isa dito nga gabi ang pamigayon na bypass operation kad ang subject nga to mo si John Ray Gomez Ipuha at kanya sa Badjaw. Well, that's mga monitor nag-pakita pag nag-diretso na informant pag-pilo kaya nakapapakal kita sa awal na mga present kasi
nagpangutyan ang team leaders ng BCP o CDEU sa ilang mga pagpayag. So isa ko nagpromesa nga mangin padayon nila nga Operation Batok illegal nga droga, so especially sa subong nga mga trion bisan payag kada sa idalom sa COVID-19 nga balatian action erek. Mga gabi lang diri kay nung Vicente nga naga-monitor si action erek karong gabi. Sino? Diri sa may nung Vicente sa may check-in hotel. Okay. No ginakapian diri ba ni Papang Nixon Tahom, no? Kaya mo ganyan nga rumbuhan kag tambayan ni Papang Nixon Tahom. Sa totalan mga kakson, sa mga panantanda ng COVID-19 nga balatian natin sa gyapon ginakabalakan pabakuro ng resistensya magtumar sa matagad ng tanan sang Zantron Plus Gold. Kaya ang Zantron Plus Gold himugikan sa naglain-lain ng herbal extra kain ni lamang sa Marcuso, ahos, spirulina kag iban pa. Ganun na para sa makaaksyon magbakaw sa Zantron Plus Gold sa mga butika 14.50 pesos gidaman kada kapsula. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Aksyon! May kato! Salamat dyan, kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimaron ang Action Patrol Program, magatakop ini temporaryo. Balik ini buwas, Biyernes, alas 10 to alas 11, upod kay Loverboy Action Marlon ni Baya. Kay buwas, importante lang kong schedule. Ato sa Lima Patrol Unit Reporters in Action nga nagparagan karong gabi sa kay Action John Diaz, Roger Guti, Percival Bilamo, Stephen Presquito, Action na Papang Nixon Tamang katapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Del Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Company with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Balay kay Talok sila sa Bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacana sa Batang Suway, Back to Back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Kasamang Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagad ng Korban Action at Patrol Program. Lunes, Top Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista, ya magkalipat atis pagtulog magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilo ka kwerpo, sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.